Ahoj, me mam vičinav Sally. Me som rečovno he jazikovo terapista anda le čhavorengeri služba andro Sheffield. Amen kamas te del tumenge varesave napadi, sar te pomožinel tumaro čhavorengeri vakeriben, sar tumen bavinen he keren peskere rutini andro kher. Keren avri o hundri hin o lačho sposobos, kaj te vakeren le čhavorenca. Hlavno kole slova, so pes poživino te višvetlinel, sar pes vizerinen o veci. Lebo sar džanen kole slova, imer šaj avel feder peda lende te dothoven veti. Akana phenava tumenge varesavi slova, so šaj poživinen. Baro stričkos. Cikno stričkos. Džinďardo stremfla. Charno stremfla. Melalo stremfla. Čisto stremfla. Sindo stremfla. Šuki stremfla. Aver stremfli. Stejne stremfli. Skušinen, hoj te na phučkeren le čhavorendar but otazki, ali ča te phenen o meni, sar pes vičinen kole veci. Kada hino nek feder sposobos. De le čhavorenge vibera, hoj te avel len priležitosti, kaj te vakeren. Le stremfli hini stejnak, alebo enakšones. Kav ka šaj keren: šaj začinen e veta he domuken le čhavorenge, haj te skončinen e veta. Kada hin jekh. Akana sikavava tumenge varesavi znakovi reč, savi šaj poživinen, sar keren kada aktivita. Baro. Cikno. Melalo. Čisto. Stejnak. Aver. Pali kerav tumenge. Dikhaha pes palis.